taga Bangbangolan, San Fernando City, La Union, anak da Ruben Mendoza ken Felicidad Mendoza, asawaen na ni Sheila May Pendaden Palad, 27 years old, nga taga Amgid, Candon City, Ilocos Sur, anak da Edgar Palad ken Maribet Palad. Agkasarda ay Sacred Heart of Jesus Parish, Galimuyod, Ilocos Sur, into no March 21, 2026. Iti daytoy arambak misa, kadwaen tayo dagiti nangyawat intensyon pagyaman. Aquino and Gitba family, Dino and Winnie Gareza, misa pagyaman ni Wilfredo Galinato and family, Esperanza Colong for her birthday tomorrow, hintayo pa'y raman ngay kararagan ti kararwada SBM Mario Lasan, JC Lasan, Domi Bandayrel Colet, Estrelito Colet, Monching Colet, Crinzel Colet, Bernadette Colet, Ambrosia Rapacon, Librada Atendido, Eufemio Dion, Bartolome Rapacon, Fidel Atendido, Isabel Atendido, Ann Jennifer de la Cruz, Gilbert Medilen, Jimmy Ramos, Salvacion Gakutan, Rosario Ramos, Glenda Gabas, Domingo Guanzon, Marlene Balbin, Hipolito Balbin Sr., Alejandro Rosalina, Juan Sr., Chodora, Pedro Sr., Caridad, Baltasar, and Gracia. Intay payaraman, the Thanksgiving Mass by Mr. and Mrs. Robert Bringas and family. Mr. and Mrs. Pedro Enigo Jr., the Mr. and Mrs. Marlon Balbin and family. Minervina Dion, Alicia Dion, Atendido Dion and family. Tumakder tayo.
awan makaliw-liwa no diti asite di tapuso anapate Jesus ken kai serbi kaito'y puso ken bagimi Jesus ken kai serbimi daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ni Rogelia Polmano, ti speedy recovery ni Jose Polmano, pagyaman pay ni Margarita, Real Secretario ken ti Pamilyana. Kakabsat ti Diyos, uray iti kangitingitan ti problema, pakarikutan, saksakit, ti grasya na agtrab-trabaho kada tayo. Dahito iti kinamanagayat ken kinadungo ti Diyos kada tayo. Agkamatalag tayo ken kuana babaan ti panangibabat ni Apo San Jose nga ama tayo, nga barambakan tayo. Ti panagpiesta na marina tayo kumamat ti kinaama ti Diyos kada tayo. Ti dungo ken panangipateg. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dahito na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Natay amin kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, when Apo mga sikat. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ni Kristo aberbom, nakaskas daaw ti panangaramid mo, ama ikapya ti tao ken ka. Ipaay mo kadi, tadagiti Kristiyanos itinaregta nga ayat, ken tinaragsak a pamati, aggagarda amang rambak iti piyesta ti papatay ken panagungar,
ti apo apoon ti kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti umuna a libro ni Samuel. Kinuna ti Apo ken ni Samuel. Mangala ka iti lana ti olibo, ket inka ijay Bethlehem. Inka iti maysa a tao nga agnagan iti Jesse. Agsipod ta pinilik nga agari ti maysa kadagiti anak na. Idi sumangpetda, nakita ni Samuel ni Eliab nga anak ni Jesse, ket kinunana itinakem na. Awan dua-dua aday to'y alalaki as itatakder iti imatang ti Apo, ti tao a pinili na. Ngem kinuna ti Apo ken kuana. Di mo kitaen ti kinagwapo ken kinatayag na. Laksidek, agsipod ta saan akas iti panagkita ti tao, ti panagkitak. Kitaen ti tao ti akinruar alanga, ngem siyak kitaek ti puso. Kastoy ti panangiparang ni Jesse ken ni Samuel, kadagiti pito nga anak na. Awan kadakwada ti pinili ti Apo, kinuna ni Samuel. Ket sinaludsod na, adda kadipay anak mo a lalaki? Adda pay maysa ti buridek insungbat ni Jesse. Ngem adda ijay away nga agpaspastor kadagiti karnero. Paayabam kinuna ni Samuel. Di mi puuran ti damo, ti daton, agingga abaksangpet. Pinaala nga ro ni Jesse ti kaubingan. Nagwapo ken nasalunat nga agtutubo. Rumimat-rimat dagiti matana. Kinuna ti Apo ken ni Samuel. Iso daytoy ti pinilik. Ikonsagrar mo. Innala ni Samuel ti lana ti olibo, ket inkonsagrar na ni David, iti imatang dagiti kakabsat na. Inturayan ti Espiritu ti Apo ni David, ket nagtaeng ken kuana, manipod iti dayta nga aldaw. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Iti nalang tuwa karuutan, pagina na ennak. Iti sibay, dagiti natal na nga ubog, iturongnak. Baro apigsa, ipaay na kanyak. Iturongnak, iti tumutop adalan, gapu itinagan na. Uray pay no aglasatak, iti inget sipnget a lugar, jak tu agbuteng, taadda ka kanyak. Ti sarukod ken baston mo sa lakni bandak. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko. Linanaam ti ulok ket agliplipias ti tasak. Awan dua-dua akumuyog to kanyak ti kinaimbag. Ken ti kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko, ket agtaengak tong agnanayon, iti balay mo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo karagiti taga Epeso. Adda kayo idi iti sipnget, ngem gapo tanagbalin kayo na tattao ti Apo, adda kayon iti lawag. Isut gapo na agbiag kayo, akas tattao nga adda iti lawag. Tatilawag iti mangyek, tinawadwad a bunga, iti amin nakita, ti kinaimbag. Kinalinted, ken kinapudno. Amwenyo kumati makaayayo apudno iti Apo, adaywan nyo dagiti tattao, nga garamid karigiti awan serserbina abanag, nga agtaod iti sipnget. Ibutaktak yu ket di ida, kinapudno na, nakababain, uray ti panagsarita laeng, kadagiti aramiden da iti nalimed. Kit inton may parangarang iti amin na banag, iti lawag, makitanto si talek, iti pudno kababalinda. Taglawag, ti anyaman a may palgak.
Daytoy tigapuna akunada. Agring ka, sika amat maturog. Bumangon ka, ken patay, ket lawagan na kanto ni Kristo. Ti sao, ti Apo. Sinadan kang mapo, nga tungpal ti bilbilin mo. Dayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Apulok tanto'y panunod ko, ipay mugat bendisyon mo. Tapmo at tulog daytoy puso. Nagtungpal na mo. Sinadan kang mapo, Nagtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo. Maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Bayat ti pampannag na ni Jesus, nakita na ti maysa a tao abulsek, nayanak abulsek daytoy a tao. Sinaludsod kenkwana dagiti adalan na, Maestro, si asino ti akimbasol ti pannakayanak abulsek daytoy a tao. Isu wenno dagiti nagannak kenkwana. Awan ti connection ti kinabulsek daytoy a tao iti basol na wenno ti basol dagiti nagannak kenkwana insungbat ni Jesus. Bulsek daytoy tapno maipakita kenkwana ti pannakabalin ti Dios. Masapol nga aramidan tayo dagiti aramid tinangibaon kanyak taal daw pay. Dumteng ti rabii ket awan makatrabaho. Bayat ti kaaddak ditoy lubong, siak ti silaw ti lubong. Idi na isaon ni Jesus daytoy timmopra iti daga. Ingamay na ti topra na iti tapok ket inyapros na iti mata ti bulsek sana kinuna kenkwana. In kaagdiramos iti pagdigdigusan ti Siloe. Naibaon ti kayat asawen ti Siloe. Napangarod ti bulsek ket nagdiramos. Idi agsubli makakitan. Idi makita dagiti kaaruba na ken dagiti tattao a makaamammo kenkwana a magiglimlimos idi. Kinunada, saan ka di aday ti atao ti masansan nga agtugtugaw ditoy a makilimlimos? Wen iso kinuna ti dadduma. Saan nga iso kinunamot dagiti dadduma kaingingas na laeng. Iti kasta kinuna a mismo ti tao, wen pudno asyak daydi makilimlimos. Kinunada kenkwana, ngem apay a makakita kamitten, kasano ti pannakapaimbag mo. Ingamay ti maysa a tao nga agnagan ni Jesus ti toprana iti tapok, sana inyapros kadagiti matak, insungbat ti lalaki. Kalpasan na imbaon nak amapan agdiramos ijay Siloe. Napangarod ket napanak ngarod ket apaman anak idiramusak makakita akmitten. Sa dino ti ayan tinang paimbag ken ka sinaludsod da. Jak ammo insungbat na. Kalpasan na impanda ti naimbagan abulsek iti ayan dagiti Pariseyo. Aldaw ti panaginana idinanggamay ni Jesus ti pitak a pinangagas na ti mata ti bulsek.
Ngarod sinaludsod met dagiti Pariseyo no kasano ti pannakaimbag ti matana. Inaprusan na ti matak dagiti matak iti pitak nagdiram usak ket ita makakita akon kinunana kadakwada. Kinuna ti sumagmamano a Pariseyo saan ang naggapo iti Dios daytoy a tao ti Dios ti tao ang nangaramid iti daytoy. Agsipot ta dinaan nuroten ti paglentegan ti aldaw ti panaginana. Kinunamet ti dadduma kasano ti pannakabalin ti maysa ama nagbasol nga agaramid iti kakasta a nakakaskas daaw a pagilasinan. Rimswa ti panagsusupadi kadagiti tattao. Iti kasta pinalutpot manen dagiti Pariseyo iti naimbagan a bulsek. Imbagam nga isu tinang paimbag iti matam. Anya ti masaom maipapanken kuana. Maysa a propeta insungbat na. No pay kasta sa anapatyan dagiti Hudyo abulsek daytoy a tao, idi daytoy a tao ket ita makakitan. Isot gapuna nga inayabanda dagiti nagannak ken kuana. Anakyo kadi daytoy sinaludsod da. Agpayso aya anayanak abulsek, apay ngarod a makakitan. Wen anak mi insungbat dagiti nagannak, ammo mi anayanak abulsek, ngem saan mi nga ammo no apay a makakitan, saan mi met nga ammo no si asino tinang paimbag ken kuana. Isu ti pagsaludsudan nyo tanataengan metten, ammo na ti isungsungbat na. Sinao dagiti nagannak daytoy agsipod ta mabuteng da kadagiti Hudyo, nagnunumwan ngamin dagiti Hudyo, a mapapanaw iti sinaguga, iti si asino man a mangibagaan ni Jesus ti Kristo. Dayta tiga po na kinuna dagiti nagannak, natainganen iso ti pagsaludsudan nyo. Inayabanda manen ti tao anayanak abulsek ket kinunada ken kuana. Ikarim iti sangwanan ti Dios nga ibagam ti pudno. Ammo mi ama nagbasol dayta a tao. Diak ammo no managbasol wenno saan insungbat ti napaimbag. Daytoy ti ammok bulsekak idi ngem ita makakita akon. Anya ti inaramid na ken ka sinaludsod da. Kasano ti panang paimbag na kadagita matam. Imbagak langaruden kada kayo ngem didak met ipangag. Insungbat na. Apay kayat yumet adinggen, kayat yumanen adinggen, kayat yumet kaditi agbalin nga adalan na. Nagsasawan da ket kinunada. Sikati adalan na ket da kami adalan ni Moises. Ammumi ang nagsao iti Diyos ken ni Moises, ngem no maipapan iti dayta a tao, saan mi nga ammo tinaggapuan na. Nakakaskas daaw unay daytoy insungbat na. Saan nyo nga ammo tinaggapuan na, ngem isu tinang paimbag kanyak. Ammo tayo nga saan nga ipangag ti Diyos dagiti managbasol, ngem ipangag na dagiti tattao nga agraem ken kuana, ken agaramid iti pagayatan na. Manipod pan nakaparso ti lubong, awan pa'y nadamag anang lukat kadagiti mata, ti tao anayanak abulsek, awan ti mabalin nga aramiden dayta a tao, no saan nga aggapo iti Dios. Nayanak ket dimmakkel ka iti basol, da kami ket ti isurumon, insongbat da ken kuana, ket pinapanaw da iti sinagoga. Nadamag ni Jesus ang napapanaw iti sinagoga, iti naimbagan abulsek, iti nagsarak da kinuna ni Jesus, mamati ka kadi iti anak ti tao. Ibagam kanyak no si asino apo, tapno mamati akken kuana, insungbat ti lalaki. Nakita mon kinuna ni Jesus, iso ti kasasaom, mamati ak apo kinuna ti tao, ket nagparintumeng ang nagdaydayaw ken Jesus, kinuna ni Jesus, imayak ang mangukom dito'y lubong, tapno makakita dagiti bulsek, ket agbulsek dagiti makakita. Nangeg ti sumagmamano a Pariseyo ana italaong sadyay ti kinuna ni Jesus, ket sinaludsod da ken kuana, bulsek kami met kadi. Insungbat ni Jesus, no bulsek kayo, awan kuma ti pakabasulan nyo, ngem agsipod ta kunayo ang makakita kayo, addalat ta basulyo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Medyo atidog dahito Ebanghelyo tayo. At the shorter form na. Ngam na may mayat dahito atidog ta na ibaskag amin.
No, anya ti pakaistoryaan na dahi ti ebanghelyo tayo. Wan nakakita tayo mga taamin ng tibulsag. Wan. Kanayong ko nga sa istoryaan idi adakam jay San Pablo Seminary at the apostolate may ijay in love school for the blind. Kadagay ubing agbasbasa da di jay handa makakita nga agpaiso ngem naglalaing da. Agtaray-taray da ijay compound da, kabisado dan. Amuda mo tilaker da, ijay sapatos kadabado da, amudan. Boses mula ang maikabisa da, nagpigsa ti memorya da iti boses. Iso nga naman pang kami, good morning, no kunamon ka, ni Brother Rufo daytan ko nada. Kagapo talukon mi maida, haami nga hangkam nga agsasao, ipa-apros mi Europa mi. Kano dayta taga Santa Cruz nga natayag handa magaw at Europa na Brother Eman dayta kipit ti agong na ni Brother Rufo dayta magkeskulaan mi nga kamurwan ni Raymond kabisado da naglaing da agsursuro da gitara agbasa da no adda misa mi San Pablo dayta nga pagbasaan da nga jila ima da normal naparpartak da pa nga agbasa ken very clear nalaing da gitara ti maysa kadakwada ka kanayon ko nga sermon gaygayem ko ni Bernard taga Bigan. Tuktukar iya katedral kada around Bigan tata na laing pay nga agpiano kano nabayagan nga padiak no mga agsarak kami Bernard no kunam ka Father Rufo kunana dagos maikabesa na sanak pay lalukon mo Father Rufo nabayag ta nga hanga nagkitan kunana pay lakanyak mo lukon nak pay la weng nga rod kunana tununalpas ka magpatpatang ka agawid ako na apo ka nasipngetan kunana pay la ngem naragsak nga tao wen bulset dadto iti sungbat ni Apo Jesus kadagiti saludsod tayo amin. Anya ti saludsod tayo. Apaya Apo nga siya nga agkarkararagak met. Awam met ti badbaddakak nga tao. Araramidak mo ti obligasyon ko iti pamilyak. Say atek mo ti agbiag. Apay nga siya payla ti agsakit, apay nga madusaak. Najilibro nga ron nga kunana, where is God when bad things happen to good people? Kunana day jay. Ayan na ni Apo Diyos, no maaramid ti madi kadagiti nasaya at tao. Saludsod tay amin dayjay. Say-saya atin tayo mati agbibiyag. Araramidan tayo maamin tapno agbalin tayo nga nalintag ti imatang ni Apo Diyos. Ngam no dadduma datay payla agsakit. Datay payla ti matayan ti anak nga ubing. Datay mo ti agkanser. Hangko mga dagita mamartag, ti may agkanser, kada man ni garilyo, kung dagita chismosa nga agmangmang, kung natay pa yun, agsakit tayo, apo, nagado nga agkamata nga bakis, apay nga siya agpailaang. Saludsod tayo amin dayjay. Dagto iti saludsod dakin ni Apo Jesus. Kunana, saludsod dagiti adalan. Apo, Maestro, si asino ti akin basol, ti pannakaiyanak na abulsak, basol na kadi, wano basol dagiti naganak ken kuana. Naglawag di saludsod. Ngamin kanyada, kasla kanyatay mo lang ang Pilipino, Ilocano, ngano dadduma, at daytay kakabsat tayo nga special kuna tayo, adda agumel, hanunay makasao, adda daytay kuma adda riting na, wano adda basbas iti saka na, wano ima na, wano basbas iti lapayag na, ti pamati da uri panawon ni Apo Isos kasla nagbasol dagiti ninuno da, iso nga iso na tinaglakam. Kasjay idi. Da kayo mo idtoy sa bali mo ti pamati yo, no masikog wano balasang ka, tanangang ka ti riping nga saba, ay ka pabasulom ton data saba no nagriping jaramay, anyala ka data nga pamati sa bali mo. Iso ano nagsultop ka ti gusipang no masikog ka tinto subil na kasla gusipang ko na da kayo sa akin pamati dayta diyan mo nagapgapuan nyo mat kadijay kanyada kunada sino ti akin basol naglawag ti imbaga ni Apo Jesus danggan nyo no nakaturog kayo gapo ti kapaot ti ebanghelyo kunana awan koneksyon ti kinabulset daytoy atao ti basol na wenno ti basol ti naganak ken kuana bulset daytoy atao tapno maipakita kenkwana ti pannakabalinti Diyos. Diyo payla na songbatan amin nga saludsod diyo. Bulsek daytoy a tao ta maipakita kenkwana ti pannakabalinti Diyos.
Isumat laang di sa ludsod tayo, apay nga agsakit tayo. Tapno maipakita, ti pan nakabalin ti Diyos. Awam mo lapan nakabalin ni Apo Diyos kanya konta, kanayon naklat tamo nga agpanatengkin, agrarek. Hampay nga naggaraw nga taa. Uray, dagiti problema tayo. Dagitihan nga masulsulbar. Naaramid kanya tayo daytoy, haan adusa, no daddo magamin ka, sa ludsudan tayo kini Apo, apay nga siyak. Tapno aggaraw, ti pan nakabalin ti Diyos kanya tayo. Naglawag di sungbat na sungbatan na aminan, kadagiti problema, saksakit, pakarikutan, saan nga magungunod nga ambisyon iti biag, haan nga makarkarwar, saan nga makakwaskastrik tinasaya at nga trabaho nga di kayat tayo. Di tagayam nga ukuna tayo, uray iti sakit, uray iti problema, aggaraw ti trabaho ti Diyos kanya tayo. Uray ti basol. Lano datay kumati agpanunot. No dakay kumaw, no siyak kumati Diyos. Apay nga palubusam ka dagiti anak mo nga umay ti basol. Apay nga pinalubusam nga simrek ti basol dito'y lubong. Apay nga pinalubusam nga agsakit no dungdungwam data anak mo. No datayo kumati masurot, awan ako ma. Nagmayat kumaki, dino ti biyag tayon ka, ba nang tay aminan. Awan ti agsaksakit, awan diabetic, kada awan ti high blood, kada kuwa nga awan nga, apay nga sa nga garapunta maintenance mo. No kumano datay ti masurot, nagmayat ka kung mga biyaganaan. Oh! Dagiti agasawa, nagmayat ko man no, nakasingsingpat ni babae, nakaananos, unay agsasao, dagiti la importante ti ibagana, ni lalaki, nakarisresponsable, saan nga umininom, haan nga agbarbartek, nabangloda nga duwa nga agawid, agin agdindinong ngo dalata, di da pay aga, nagboring mutan. Nakaburburing mo nga biagdatan. Apay yang nga kasjay kuma, nga dagiti anak tay kuma ka successful da amin, nagmamayat ti biag, awang kumati agkasapulan ti tunggal may sa kada tayo, apay nga nga adda. Dita nga rod, dahi pagkapsutan, uray ti basol, kuna ni San Pablo, where where sin abounds, grace abounds all the more. No kas ano nga pan kaado ti basol, pan nakarigreg tay ti basol, dakdakkel mo ti grasya. Iso nga rod nga dagiti likalik kaong kumati kalsada, sulnitan ti grasya. Iso nga dagiti pagkapsutan tayo, dagiti kung kuna tayo nga question tayo, no dadduma, dita nga mangipari na ti ayat ti Diyos kada tayo. Nagsakit kuma. Agasam ni kabsa mo. Haang ka nga mangagas nga, agbarabad kamutan ti purawan, adamot na bulong nadtan, alaam mutan, ang kitaam, tila imis isbuam tumut. Agpakpak ka. Haan nga kasjay nga panangagas ma, ngos-os to, aday jay ma, dakay mo ti plano yung kakasjay tumut, na ibangking ti dalam na, mang parti ka pa'y may saay ka nagadun ti lebon na dato'y nga mangagasan. Boryasan to no katakungan. Haan ang aday jay. Kasano panangagas mo? Panangipari na. No addaan ka ti sanikwa, bayam nga dagiti inadalan ti Diyos nga do doktor kada kwa ti mangagas, ngam anya maitulong mo panakikaysa, liwliwaem. No addaan ka basit, tulungam ore pagplete na laeng. Panangagas di jay. Tamari na mo dayto nga tao ay ayatin ni Apo Diyos ore adda sakit na. Dahil ti ibagbagana nga datayo, responsibilidad tayo matitunggal may sa. Ngam na tiba, agpipinabasol tayo, si kantumat. Agpipinabasol tayo, dahi tantumat nga napangkunanganan, gunggunam amam, munsyon ka ngamin, ti mila papakanam. Sa kanto agpabasol nga saka, ibaga nga mangkukulam. Haan. Dumteng nga rod dagitoy, ori ka dagiti nalintag na tao, awan bisyo na. Nakahil-hil titikang kanan na. Nga dumteng ti sakit, dumteng lata. At damo dagiti nga padpadak nga dandani agkaraidong parta motor na di na matay. At damo dagiti padpadak nga minalum nga di na pay maarasaw ti saka na di na matay, di awas lamang pay sakit da. Ngam day nga orti sa ludsod ko na maaramid daytoy tapno maipakita ti pannakabalin ti Diyos kada tayo.
Iso nga uray problema tayo, uray pakarikutan tayo, no bigbigan tayo, dita nga aggaraw ti grasya ti Diyos kada tayo. Kitaan nyo dahito lalaki, anya tinaaramid, hindi nakakitan, na addaanon tinaunag apamati ken ni Apo Isos. Kinabulsak, nagbalinan ang makakita. Addan pamati na. Dagiti mo nakakita tinapasamak, si mamatada nagbalin damet abulsak. Apaya, bayas. Anya ti bayas da. Aldaw ti panaginan na, idi inaramid ni Apo Isos dayta. Allah, dagiti magibagan nga asa sidagdakin ni Apo Diyos, saludsod dan asaludsod. Sino nang paimbagking ka, pasurot ti demonyo datoy, ti pampanunutan dan, di aldaw ti panaginanan, haanan nga di panagayat, ijay tao, haanan, imbes nga makipagragsak da, ta makakitan, di agpalpalama, ijay sidong da, sabalin ti tinutukan da, day jayan, aldaw ti panaginana. Which is mga importante ko na ni Apo Isos ka, ti aldaw ti panaginana na aramid para iti tao, haan nga naaramid ti tao para iti aldaw nga panagi. Kayat na nga saon, na nga to, nga amang ti value, dignidad ti tao ngam day ta aldaw ti panaginana. Kay ison ti tututukan da, di bayas da. Haandan nga kayat, pinapanaw dan iji sinaguga, taapay, na handa nga kayatin, di bayas da, handan nga mamati, nga adda ni Jesus, di abay da. Kanudaduma, kas jaymat kanya tayo. Si mumulagat tayo, si kikita tayo, nagmayat ti panakakita tayo ti lubong, ngam haan tayo, nga mabigbig, haan tayo, nga maapresyar, ti grasya ti Diyos, nga agtrab-trabaho kada tayo, dayjayan no daduma, spiritually blind, kunana dayjay. Bulsak ti na espirituan a panagbiag tayo. Nakaad-ado agrasya nga laklak amon tayo, nagado nga agrasya nga laklak amon dagiti kakabsat tayo, no mabalbalin tumultulong tayo tapno laeng maipari na ti grasya, bendisyon kadagiti kakabsat tayo, nagado nga tumulong kada tayo, ngam no dadduma, bulsek tayo tina espirituan, di tay pay makita, di tay pa mabigbig, dayta akin na imbag ti Dios. Iso ko na ni Apo Isos kadakwadan, imayak nga mahukom ti lubong kunana, tapno dagiti bulsek, makakita da, no surutom ni Apo Isos, aglukat ta na espirituan nga panagbiag mo, nakagaburan tayo, tinakaad-ado agrasya. Silsilawan na tayo ni Apo Isos. Ngam dagiti makakita, nagbalin abaliktad. Nagbalin da abulsek. Haanda nga nagyaman, gapo di kabsat da, nga naparaburan. Kaslada mo Ilocano, adag ito, yaan. Yahay, nakaruwar di anak may iti criminology. Kunamo dagitay kaarubam nga insecure ko, kakaasin tumulang nga nagsaksakar iday. Handa makipagragsak. Iso nga nagrigat nga ipos mo ta, balay gim ije Facebook no daduma, agin lalike da, ngam adda masasair. Kaslamon spiritually blind no kasya. Imbes ko mga agyaman damet, tamakaangat, at least sumaya at mo biyag na, haan, kasjay tayo mat. Haantay nga aprobaran, taapaya, blind nga rudan, spiritually blind. Haantay makita, di ragsak ti daduma. Nagragsak da, piyas-piyastada, at kantada la video okay, uburo mo di balay da apaya, insecure ka nga ro, dang kang mapan makipagkanta, tawan pagpakantam. Naday na daduma, kasjay. No daduma, ado dagita insecurities tayo. Karla dagito'y mamaestro tilintag kin pariseyo. Haanda nga nabigbig, di grasya nga naawat na, bulsek nga naiyanak, tata makakita, imbes nga agragsak da, dinilaw da pay laeng ni Apo Isos, pinapanaw da pay laeng. Kano daduma, dayay met, maanag tayo ti kasjay. Imbes nga agragsak tayo no dagbalay gay, imbes nga tumulong tayo, no addaan tayo kadagiti agkasapulan, bayas, ti agbibiyag ditoy. Bulsek tayo, iti na espirituan nga panagbiag. Haan tayo pa'y nga nalawagan kin ni Apo Isos. Kanagmayat man no, bigbigan tayo nga bulsek tayo. Tina espirituan, pisikal. So ano daduma, nung marigatan ka mga presyar, tinasaya at nga aramid ti kabsat mo, agpanunot ka. No tila makitkitam ti lubong kakamali ti kabsat mo, bulsek. No marigrigatan ka nga mang bigbig tinasaya at nga aramid di kabsa mo, adayo pay.
Regregalwan na kalangarudan. Di ka pa'y lamapnak. Sagsagutan na kalangarudan, day ta. Anya klase ti puso, anya klase ti rina, anya ti klase akinabulsek. Kawan na mga obligasyon nga isapulan na ka, han na mga obligasyon nga itrabahuan na ka, iburburay na laeng ti kinaimbag na, agreklamo ka pa'y, i-check tayo. Baka datay mo ijay nga stage pa'y laeng, si bubulsek tay pa'y laeng. Hantay ma-appreciate, yun di kunanan ti pagrukodan tayo, no marigrigatan ka pa'y lang nga bumirok, ti nasaya at nga aramid ti kabsa mo, sinuman, i-check mo. Baka si bubulsek pa'y laeng. Anya ti aramidan tayo, agkamang kini Apo Jesus. Aging gana nga adda ako na ni Apo Jesus, siyak ti silaw ti lubong, lawagan na kumati kinabulsek tayo. Kirkiran na kumadagita katarak ti mata tayo, katarak ti na espirituan nga panagbiag tayo. Tapno makita tayo ti pintas ti lubong, makita tayo dagiti agkasapulan, iburay tayo met. Tapno aglawag ti lubong, tapno makita tayo ti kinaimbag ti lubong. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet laeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagtao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulis sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, kat pagurukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, kat nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw, asi pakumbaba nga dumatag iti ama nga agdawat, kadagiti kasapulan tayo, sapay kumatapat ganna ni Apo Jesus nga nang lukat ti mata tay bulsek, lukatan na kumamot ti pamati iti puso tayo, kumararag tayo kat kuna tayo, Apo Jesus umay ka kat paimbagan na kami. Agpaay ti simbaan anay saknap ti sangalubungan, iti sant papadi, dagiti si pupudno kumangag talinaet as si bibiyag nga instrumento niya po Kristo amang ngagas dito'y lubong. Kubararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mangidadauloy ti pagilyan tayo, tapno babaen iti turay na ikawes kadakwada, ipakat da kuma si pupudno ken si papasnek daytoy ay bileg iti panagserbi, karigiti saan na naing kalintigan, ken panakatamingda, ken dagiti na ipaidam iti kalintigan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba akaming itigimong tayo, dagiti may papaigid, ken mapapaidaman, tapno babaen ken Kristo masursurda nga iturong dagiti parikot, ken ngatda iti biag kas maitutup, iti panagsagabada ni Kristo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti masakit,
Akaming itigimong tayo, itibagi panunot ken rikna. Tapno masarakan da itililiwa ken pigsa ken Kristo, tinasugat amang ngagas. Pumararag tayo, iti Apo. Apo Jesus, umay ka, ket paimbagan. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, umay ka ket paimbagan na kami. Ama, ibaon mo ti ayayatem nga anak mo, amang paimbag ti kinamanagbasol mi. Aramiden na kami nga instrumento iti dayta makapaimbag abilag. Tapno maisagana mi met, dagiti dadduma mairanod ti padaya ti agnanayon abiyag, apag naidanen ti agnanayon nga awan ti inggana. Jesus, isagot iken ka. Di Santa Misa, idaton iken ka. Enggem Santa Misa, idaton iken ka. Enggem Santa Misa, idaton iken ka. Enggem kadapu ararang iken. Di Santa Misa, idaton iken ka. Enggem kadapu ararang iken ka.
Denggem kadapu araraw kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami amang iroknoy kadagitoy daton agubwayan ti pannakaisalakan mi. Aramidam kadi, ta ipapuso mi ti mangipateg kadakwada, ket kastamet, apatauden dati pan nakaisalakan ti lubong, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo, dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na yung may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo babaen ti itatao na, iniyaon na dagiti tattao nga agbibiyag, idi iti sidong ti sipnget, ket impan na ida iti sidong tiranyag ti pammati, kastapay adagiti mayanak, nga adipan ti basol, babaen ti bunyag, intanok na ida a pinagbalin nga anak ti Diyos. Anansata dagiti langit ken daga, agrokbagdaken ka, ket ikantada ti baro a kanta, ket da kami ken ti amin nga ehersito dagiti angheles, ibunan nagdaka adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Dios, dagiti amin apaswan. Di langit ken daga, napuday ti pangkaiday-dayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayan, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, ket sikati gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
krus mo. Kening pinakamin sa laktan, manubuti sa kalubungan. Pinakamin sa laktan, manubuti sa kalubungan. Itingarot pa ng ilagip mi ti papatay, gan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan di kalis ti panna kaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Lea Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, gat magiranod kamto, kanaenggasatan Berhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda anakapudno anagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngatat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, tumteng kuma, ipagaryang patumpal kuma, inakembo dito'y daga, akasa dilangit, itel adaka, igandaw dito'y iti patinayong galda, pagkawanemet, ibasulmi, agasmet, pangmagawan mi, kadagiti. Nakabasul kada kami, inakamen, bay-bayan gamanduguti, sulisut ket sana nakam ketiti,
Awatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Ako kuang tuturay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayo na dinto agsa. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Dios sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Dios sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Dios sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, itdem kada kam ti kapya, itdem kad ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sao mapaimbag ton. Apo Jesus, sumay ka, ito'y pusok agnaet ka. Ikutang to'y biyag ko ken kararwa, tapno jak to maisimaken ka. Itulong nagkatuwa ko, bayan malanay tulong mo, tapno at serbi agkasikupag mo, aging gatumpal to'y biyag ko. Dati ayon
asim, isuwa po tikiret ko, etibirin mo, isuwa po tibagos ko, ngagturong pinapudno. Dati ayat mo, isuwa po tibiyag ko, kep diasim, isuwa po tikiret ko, ket tibilin mo, isuwa po tibagnos ko, ngagturong pinapudno. Silawang maputo'y panunod ko, kilden ka dito'y naken ko, yagen mapuday to'y kinakurapay ko, at italeg ko ken kaidaton ko. Yawat ko ken katiamin ko, dati ayat mo, isuwa po tibiyag ko, kep diasim, isuwa po tikiret ko, ket tibilin mo, isuwa po tibagnos ko, ngagturong kinapudno. Dati ayat mo, isuwa po tibiyag ko, diasim, isuwa po tikiret ko, ket tibilin mo, isuwa po tibagnos ko, ngagturong pinapudno. Sumay ka, dito'y puso at langit ka. Ikot ang to'y biyag ko ken kararwa, tapno japto ay sinakin ka. Ayat mo, isuwa po tibiyag ko, ken diasim, isuwa po tikiret ko, ket tibilin mo, isuwa po tibagnos ko, ngagturong pinapudno. Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y alubong, silawam kadmet dagiti puspuso mi, babaan tiran nyag tagrasyam, tapno mabalinan mi akan kanayon, timang pampanunot kadagiti makaiayo itadayag mo, ken tapno na impas ni kan ti panagayat mi ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, dagiti misa tayo, dagiti nobena tayo, dagiti kakabsat nga taga-cluster to, ken dagiti kakabsat nga acolyte.
Kada kayong bisita apo, maawis kayo into no fiesta ti parokya, into no March 19, alas 9:30 ti bigat ti misa tayo apo. So nga nasaya at no, da tayong agkay-kaysa, nga agdaydayaw, panangibabaet ti patron tayo ni Apo San Jose. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sea la pili esposo nina, ni Niño Jesus at tinagtagibina. Amin na makita kasta magiwawa, esposo ni Maria, kumamangapken ka. Esposo ni Maria, kumamangapken ka. Sikati taklin, bisikati kamangni, sikat na nagibinin ninyong ari. Sikat kadita tikiret kental gedmi, esposo ni Maria ay wanan na kami. Esposo ni Maria ay wanan na kami. Usea nagasat anyana nagpatek, inangisa at ti Diyos itadae. Apan nakama ni Jesus kay ayatek, esposo ni Maria sikatamapkat met. Esposo ni Maria sikatamapkat